Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na ajana khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Arui ngayamrina Daniel chapter 5 wui verse 1 to 5 chi ithumna pāshokmihaira. Chi mangā chi mavāranglakha ina kathara tui akhamang hi pāshokngai, chiwui story behind chang. Daniel chapter 1 verse 2 li kapikahai. Kala Judahwui awunga Jehoiakimli, Prohona Nebuchadnezzarwui pāngli Varewui shimli kahai korkhong kaikha eina ngasoda horsangmihaoda Shinar ngaleili awui khorumshimli khuiunglaga awui varebingwui lan kazip shimli unghaiserhaowa. Chi hi awunga Nebuchadnezzarli chishin kahaiya Varivarāwui kathara tengkotna hi. Awunga Belshazzarwui khararchan mavāranglakha Nebuchadnezzarwui khararchan hi kateokha chi pheikhangarum darkar kasāna. Nebuchadnezzarwui main awui downfall jiakha awui maikashi khi eina rāhaokhala jiakha, awui akhalattawui zatyuikhuilaga mimu semkālaga khorum khangasak. Mibingna chili yangkālaga khokharum. Daniel long Meshach Shadrach athum eina tangdala Danielli khorumki kaji kho kaji hokhum tālaga yarui pānda khalei yaruibing katonga chi chiwui ali yangkālaga khokharum. Chi Nebuchadnezzarwui. Kala Nebuchadnezzarli hāngkahai tuina khikhala jiakha, Nebuchadnezzar nawui wungram hili sinā eina kasā, sinā eina khamung atam rāra, silver kala thāda mathang mathang. Chieina chiwui thiliva iron, mari eina ngalei khamanatta khamunga atam rāra kho kaji hi Nebuchadnezzarli hāngkahai tuina. Chi atam karānkhawui thili kharākhala kajiva khararchan chiwui ithumna background matheimana. Kha shokkahai khararchan chi katongkha theiya kaji, Belshazzarnala theiya kaji hi Bible lila tharzari eina kapihaida lei. Ithumna chapter 5 verse 22 li khayang chitharan samphangra. Chi ina kha pāshokka. Kha na awui naomayara Belshazzar, nanala hi theilaga naning mahamsangmana chi Belshazzarli kahāng tuina chi. Arui ithumna text chi machukngarumkhavai sāsa. Ina text khangateili refer kasā chitharan khi samphangkhala jiakha, chiwui text mavāranglakha Belshazzar kajiwui kakhalat akhashi thāda hāngga, master of treasure, treasure khamayonna, or protect of the king, awungali protect sākhami kaji da hāngda lei chang, guard the king, awungali khamayonna kajina chi awui kakhalat. Ithum mibing hi, i eina tangdala, or nawui aming hila kakhalat leisera. Iwui aming hi Khuso jina, i title eina Khuso da zatkahaina. Ishāvali na ngahān china nganuilakha, khiwuivang iwui aming hi khiwuivang eina chithāda phokhala kaji. I aming hi mathāmhaida, i ngacheingaiwa da ishāvali hāng jina. Kaikhava aming ngacheikhangaila zangda leira da. Khu chi eina i khilākhala jiakha, khu kaji hiya thāda, khumili kakhuina da hānga ishāvana hāngda. Chieina so chi sokhamina. Iram hi ira kapharā atam chitharan subdivision alungli block lingkakā atam sāhaoda, khumi iramli rāzunghaora. Chieina khumiwui eina sokhami samphangda, iram khu hi sokhami samphanghaora. Chieina khuisoda kaphokna da ishāvana chi hāngpam pamma. Chieina ithum thāda mi avuvu athang kahāng thāda meaning leisāra, mi, aming hi chang, chithāda shukhang, chithāda Belshazzar kaji hila, awungali guard kasā, kala treasure khamayonna kaji hi, awui aming chi, hi kaphokna kaji hi, hili hāngda lei. Kala, hi Belshazzar hiva Nebuchadnezzar wui grandson na kaji. Avowuna awunga Nebuchadnezzar na awunga sālaga Belshazzar wui rākashungwui zingkum kayākha mungrākhala kajiva detail i matheithura. Bible li hina kaji hi horshak kahaila makapihaimana kaji. Awungabing kachungkha phungrā kahaiwui alung chili. Kala Belshazzar hi avāva eina ani ngarumda khamunga ngaleina da hānga. Chiwui atamli Nebuchadnezzar thikahai, or thikahaiwui thili rākashok tuina. Kala Nebuchadnezzar na ramsā onlaga zatkahai khararchan, kha chiwui thiliva ala Varivarali phaningungda, awui ning mathingunglaga Varivarali hāngkasang, hāngkasang samphanga, chiwui thili hiwui khararchan hi rākashokna kajina. Kala hili arui Belshazzar wui avāvali Nabonidus sākahona da hāngda lei. Nabonidus hina, Nabonidus eina Belshazzar hina Babylon ngalei chi ngarumda khamayon kala khamunga. Chi atam chili Nabonidus avāva hina Belshazzar li Babylon hi mayon khavai, keinung chili care sākhavai, ali chishinna jina. Prince akha sāda chang. Kachishin atam chili hi incident hi rākashokna kaji kahāng kasāna. Chiwui ruler kakhane chi ara, khareli Varivarana Belshazzar li ngashit kahai, mari eina ngalei khamanata khamunga atam chi rāra ko chi. Belshazzar eina Nabonidus avāva ani khani khangaruma, khamunga atam chi, mari eina ngalei khamanata khamunga atam chi ani khaniwuili chi horchak rākahai atamna kaji hi commentator bingna shenglāk eina kapihaida lei. Hili ithumna text khangateili khayang chitharan, verse 5 chili khayang chitharan, Belshazzar na chakhang sāi kaji hi English text khangateili kha Tangkhul tuiliva kapihaida lei. Kha hili NLT li, New Living Translation liva, many years later da kapihaida lei. Zingkum shirākhawui thili Belshazzar na, Belshazzar awungana chakhang sāi kaji hi hili kapihaida lei translation khangateili. Kha hili American New Bible kathāli, NKJV kathāli, NIV kathāliva direct kapihaida lei chang. Thāda awungana chakhang sāi kaji hi. Ithumna arui pāshok kahai chili chakhang kasā kaji hi hili tharzarian kapihaida lei. Ithumna Belshazzar wui character hili ithumna machukki kaji akha khani machuk ngarumkhavai sāsei. Hili ana community feast sāhaowa jida. Feast kasā, chakhang kasā kaji hi aruihon thot atam hilila ithumna khamachuk chitharan, chakhang kasā kaji hi khaleinaobing, kashunglāk kahaiya mibing hina chakhangla sāpampamma. Makhaleinaobingva masārarla, khaleinaobingna sākhararna. Hiva awui pangshap, awui thāda sākashap kachitheina kaji hi hili hānga. Hina awui kachithei hi, awui kachithei kaji khila jiakha, ego haklāk kahaiya chang, ilāka kaji hi kaphaning chukhamachu. Verse li pākatā tharan, chakhang kasā chili khipā mi rāngarumkhala jiakha, wungnao thingthing thāda, thingkha thousands princess rākachipa kajinava. Babylon chi chi atamliya kashunglāk kahaiya wungramna. Kala chili ana ngarumda mungda khalei leingak jihaora chang, chiwui princess, chili langmeida awui wungva, queen, kala concubine da hāngda lei chang, angashirabing. Chi ngarumda chakhang sāya. Chi awui community feast chi awui ngaleimang maningla, kala chili leida khaleiya khongnainaowui awungabing tongkha ana invite sālaga rāngarummi kajina. Chili ana athang pāshok kahaiya, chili ithumna first one li pāshok haira chang, kha hili ithum yangrumsa. Hili ana chāmmang khaluida khi sākhala jiakha 2 li, when he tasted the wine da hāngda lei. Chāmmang khaluida da hāngda lei chang, or verse khangateili, under the influence of the wine. Chāmmang khaluida, kala malip kahai eina khi rāshokkhala jiakha, cho, vālu, thāda Jerusalem eina khuikaung, kathara tengkot chi khuiunglu da ana kaso haowa jida. Kala tengkot chi Varivarana athang kahāng thāda sacred, shenglāk kahaiya, awunga Nebuchadnezzar eina tangdala chikathā kathara tengkot, Varivarawui kathara otna kaji hi katheina. Chieina tangda anala masākhamangmada. Kathara apamli ungkazip haowa. Kha Belshazzarna Varivarawui kathara tengkot chi ana sākhamang haowa. Hili Proverbs chapter 20 verse 1 li khi kapihaida leikhala, samkhor hiva manukashi otna kaji hāngda leida. Chi samkhor khamangwui kankhana khikha masamphamda. Ithumwui society yaruirinlila samkhor khamang eina chingri kahai makhuirāmana. Shimkhurli rot khamarat hi leilāka. Hi Belshazzar awungawui atamlila samkhor manglaga, ana yaruili ngapā khangasakpa maningla, Varivarali sākhamang kahaiya thot. Hi Varivarawui kashenga tengkotna ji. Ithumwui context li khayang chitharan, Varivarawui kashenga tengkot, or tharmatheng kahaiya, Varivarali chikat kahai kaji, kala Varivarali chikat khangayi kaji hiya, thāda ithumwui context li khayang chitharan va, ithumwui mirin apo mirinla ngasāsālapaiya. Varivarali ningyāng unglāk eina kharinga mirin, society li chingri eina okthui khangarum mirin, or ithumwui matailāk eina tithe, hila Varivarali tharmathenglāk eina chikat kahaiya otyur akhana, hila kathara tengkotna. Varivarali tithe khamili Vareshi akha sāda, ithum apong kachungkha eina Vareshi akha sāda nguida khaleila lei, pamda lei. Varivaranava shākhawui lungli tharā po kha milu da kapona. Hangchiko chi Varivarana mapolākmana. Kha tharā chi mikharan. Ina mibingwui eina kashā, ishi tolop hi samphangakha tithe hi mangachāngmana, mamirarmana kaji hila leipampamda lei, zangpampamlākda leida. Tithe khami apongli Malakaina tharsāri eina kapida lei. Varivarali nathum ili ngaponda lei kho ji. Khiwuivang ai, khiwui ai pongli tithe eina ngaponda lei jiakha, thākha Varivarawui kathara ana mikahai tuingashit chi ithum kaida leida, ngaponda leida. Belshazzar awungana Varivarawui ngashit kahai kakai thāda, kaikhanawui family chunghaoda management masārarmada tithe nguida shichin yonkahai. Hikathā hila Belshazzar awungana tengkot sākhamangda khalei thāda, ithumwui mirinlila tithe eina Varivarali sākhamangda khaleina kaji hili manguisālapai kaji hāngngaiya. Korkhong set apart sākahaina hiya, nawui iwui yar maningmana, hiya Varivarawuina kaji hi ngashit kahai Varivarana, chi Varivarana ngashit kahai chi. Chi ithumna Masingzu phalungki kajina. Teolala, relala, chunglala. Hi ithum nguihaowa kaji maningmakho. Kha chikathā apong einala, Varivarāwui eina ithumna nguihai kapai. Varivarāli ithumna sākhamang hai kapai lei kaji kahāngna. Chieina Belshazzarna samkhur khamang chieina, samkhur manghaiakha ithumwui ning phaning chukham chi hi normal masāluimana. Immorally, thāda ithumwui ning phaning chukhamachu eina tangda, mangarongmada, intoxicate thāda. Chieina ithumwui ning phaning chukhamachu chi mamashungrarmana. Kaikhana thāda khararchan kasā ina samphang china. Ngasotnao khani hi zam vāmangki ji. Chieina akhapana vāki kaji atamli ya, aja i pheisā masingmana. Nawui eina mangsāsa ji. Chithā vāmang chiya ngasotnao athang pheisā makhaleipa chi, awui eina pheisā laolāk eina khuishoklui ji. Thākha athang makhalei, athangva ning phaning chi mathingda leilaga, awui pheisā chi haisā jina va. Athangva, chieina mang, zam mangthung chieina, ning chi thāda ka chieina, ara makhalei chi khuishoksā ji. Thākha zam khamang chieina, ithumwui ning kaphaning chukhamachi hi mamashungrarmana kaji kahāng kasāna va. Khamalip hi eina ithumwui yarui rinlila society or shimkhur miphu eina tangda mamashungrarmana. Belshazzar awungana Varivarāli malai kahai chi chivang da. Varivarāwui kathara tengkot chi ana sākhakhamang chi, awui ning chukhamachu chi mamashungthuwa. Varivarā kasā Akhava lei kaji hi ava malai kahaina kaji hi kahāng kasāna. Aruihon thāda shokkapta khalei, Varivarāwui vang eina khamashung ot sāra da mission wui project khangachon kachungkha khuilaga marānao ruminaobingli ngachon khavai, free school thāda lingka khavai, kashak kazā orphanage widow bingli ngachon khavai kaji hi thāda sponsor la kachungkha samkaphangla leidalei, genuinely ngachonda khaleila leidalei. Kha private wui eina thāda shichinthui kahai hila aja ithumwui thotli zangda leidalei. Chi Varivarāwui khamashung thāda ngachonlākra da kathara apongna va chi, kha nguida shichinda khalei chi, hila Varivarāwuili defile sāda khalei, Varivarāwui kathara tengkot sākhamangda khalei kathā ot hila sāda khalei hila, hikathāla zanga kaji hila thāda hāngngaiya. Sāda khaleila zanglapai, kha makasāla zangsālapai. Kha hikathā apong hila Varivarāwui eina thāda ithumna thanngui kapai, apong ngui kapai lei kaji hila hāngluishingaidalei. Ala, verse 5 and 6 li, Belshazzarna awuili langkaso lei jina va. Langkaso maleisāsi chiakha, ana mibing chili chakhang masāsālapai kajina. Awuili proudness. Kachikathā ithumwui mirinlila leihaiakha, khangam khare, pheisā singhaiakha, ngamhaiakha, mibingli matheikhami. Humbleness chi maleiluimana. Ithumna kachikathā office li cho, office akhava chili vāsamphangsa jiakha, as, akhava chipa chiya langsona haida, ithum masamphangvārarmana. Cho, nana nganaikhamei da, nali ngasovālaga samphangsa, khararchan kha sāmilu cho kaji hila hāngpampamda leidalei. Kha Belshazzarwui awunga chili, awuili chiyākha chithāda maleisālapaiya, langkaso. Kha hili ithumna ngaheo khayang tharan, arui Nebuchadnezzarwui mirinliva, ana sākhangai, ana vākhangai, mibingli kanmikhangai, sāthatkhangai mibing chili mikhayum chi ana sāya kaji hi Nebuchadnezzarwui mirinliya samphanga. Kha chi Belshazzarnava awowuwui character chi mamayonmana jina. Khayāning, khanganinga, thāda mirin chili ana okthuiya jina. China kahāngva khikhala jiakha, Belshazzarwui awungawui, awunga hi thāda, khamashunga awunga maningthuda, awuili leida khalei chi ana expand sāphāphā haowa jina. Chiwui atam chili Persia nao Media bingna rai rāsāya kajina. Rai rāsāda lei, rai rātāda khaleibing chipa chi, iwuili, iwui wungram hi shimānkhavai apong rāda lei kaji hi ana mamachukkhuithu jina. Kha chili, raipa chili ana naothāhailaga chākhang sāpamda khaleina. Thākha awui wungram chi khanganing samphangrala kathā, yangkashibingna zāmangda leilakha rai rāsāsi kajiya, chi immediately konglui phalungki kajina. Ana zamkhor manglakha khamalik, kala chili party kasā atam chili, khararchan chiwui athishurda ithumna khi samphangkhala jiakha, phakholi Varivarāwui pāng eina rākapiya jina. Chiwui kakhalat, khalatmikhavai khipākhana matheimana. Kha chiwui atam chili, point kakathumali, ana chili leida khalei Chaldean naobing, thāda astrologer bing, kala soothsayer da hāngda lei chang, kathemabingli holaga ngasan haowa ji. Varivarā leiya kaji hi ana malai haowa jina. Khanguiya Varivarā, khamashunga Varivarā chili ana mapothuwa, makharumthuwa kajina. Kha chiwui atam chili Daniel long, Meshach, Shadrach longla leisā pampam jina. Chieina chiwui mibing kathemabing china khi hāngla jiakha, verse 5 wui 11 chili, navāwui, thāda, Nebuchadnezzarna navāna mungda khalei atam chili, Varivarāwui manglāna ngasokhami, kala chi chief, chi magician bingwui akhava, Varivarāwui manglāna thānkhami Daniel leida lei. Ali vāhokhuilu thākha ana mang chi khalatmishapra chieina Danielli vāhokhuini. Chieina Danielna mang chi kakhalat chi 26 li samphangra, chieina ali kahāng tuina. Varivarāna nawui wungram shanhaira, ara nawui wungram hi ana ngachang haira, cut off sāmihaira kaji hi tuiyār hili kapihaida lei. Varivarāwui wungram nawui eina katat haira kho kaji. Otshok kashok chitharan, hip bone hi iya matheithura, kashan jihaosa chang, chiwui ngachothao chi, khukshao eina tangda kathirlaga ngatakki kaji hi. Mirinli khangachee apong kachungkha ithum samphangsāra. Kha hili Belshazzarwui mirinli khangachee khangacham samkaphang chi, arukkui eina khangacho kaji hiya. Hiva thāda mangkharar kachot lākewa hi khangachee khangacham hi awui mirinli hi samkaphangna. Cut off. Mimuli ana, mimuli khorumthui kahai, idol li ana trust sākahai, chihānkahai, hiva Varivarāwui tuina thālala, hi Varivarāna khalatmishapa kaji hi ana machihānmana. Ithumwui mirinlila hi thāda controversy sālāk kahaiya or debatable sālāk kahaiya tuipong akhala ngasāda lei chang. Vareshi akha sāda, Varivarāli shitkasanga akha sāda, kakhanang kakazā chitharan, Varivarāna raimishapa, Jishuli chihānakha, seihā sāakha Varivarāna raimishapa kaji hi ithum malaihaoda Vareshi akha sāda. Khunongli Vare thuikahai ithum mirinli zangkapda leida. Vareshi akha sāda. Khunongna raimishapa kaji eina iwui kazat hi kachikathā apong eina raimina khala kaji hi. Doctor li kaikhana vāyanga. Or hiva doctor na raimishapa kaji. Mikumo ithumwui kazat khanang kazā haoda, phasāwui khangazan leihaoda, doctorna raimiki kaji apong, aruihonna kashunglāk kahaiya mirin, scientific sālāk kahaiya apong, diagnose sākapaiya apong, kachungkha eina diagnose sālaga treatment sāda khalei thot atamna. Kha hili kachikathāna khunongli vāreithui kahai. Ina experience sākahai, nashanao akha hi, a hi Japanese encephalitis chiwui kazat kazālaga, kuili kālaga suture sākahai chang, ning maphaningkhui theila, chotlāk eina leida khalei. Shimkhurnava chi, chipi kazangna da seihā sāpamda khaleina. Kala khunongbingna seihā sālaga, nashiwui nao chi doctor wui eina thak eina khuishok haolu, maningakha nashi nao chi thihaora, mirin maokpaimara kaji. Kha doctor kaikhana khararchan kasā samphang china, awui kazat chi china kaji hi, chi khararchan kasā samphanga. Chieina ithumwui thot atam hilila chikathā pu ngapā kapai, doctor nala treatment sākapai, kala Varivarana treatment sākapai apong chili, ithumwui Varivara khamashung apong chili, Varivara chili mahamsangla ngateida phāthui kahaiya mirin hi ithumwui mirinlila shokpam. Belshazzar awunganala awui mirinli rāshokda khalei, Varivarana ngashit kahai hi kho kaji hi ana mashankhuila, mumu khokharumma, kala chili makatheibing chili ana khorumda kahai. Belshazzar awungana awui mirinli misuse sākahai, Varivarawui kathara tengkotli misuse sākahai, kala awui mirinli pride langkaso mirin china Varivarawui eina tāthui kahai, kala Varivara hi khipālāk khala kaji hi awui mirinli theishing kakhui maleithu. Avowu ngarāna ringrā kahai, Varivarawui eina tāthui kahai, Varivarana sāmiya kaji hi malai kahai tharan, Varivarawui eina tāthui kahai, Varivarana Nebuchadnezzarli ali katat kahai awui wungram. Nebuchadnezzarna thang ngathor khana ngashanvālaga, hi leida khalei wungram hi ina sākakhuilāka chang kaji hi ana proud sālāk eina khamatui tharan, ngalāngda chi Varivarana nawui wungram aja eina nali katat haira kaji alila tui chi rāhāng pampamda. Chieina Nebuchadnezzar ala ramsā onlaga chi leikahaina. Kala hili Belshazzarnala awui wungram ana chakhang kasāwui thili, alila Medianaobing kala Persianaobingna rai rātālaga awui mirinla khangachei thāda thisang kahai, awui mirinla ngachāngsang kahai samphanga jina. Belshazzarwui mirin hi eina ithumwui ngahiu yangkapai khikhala jiakha, ithumwui mirin khararchan, awui mirin chithāda ringsai, khamang kazā, kala mirin mamashungla Varivarana tāthui kahai, Varivarali khami aponglila, mibingli khangachon aponglila, ashi shimkhur awui mirin hi mamashungla ringsāda kaji ithumwui chānpao tui eina shai, khamik eina khanā einala shai. Kha ai chithāranu kaji hi, ai, iwui ming, iwui shimkhurli, iwui mirinli marāshokmada khi sārakhala kaji hi, ithumwui mirinlila chithāda natengkahai leida. Kha Belshazzarnala kathei kahāng thāda, katheina awowui mirinlila chithāda rāshok kahai khararchan ana theipampamma kaji. Ithumna verse 5 wui 22 li kahāng, Belshazzar awungana awui mirin humble masāmana jida. China kahānga, Varivara hi khipālākkhala kaji hi ana matheishingkhuila mirin okathui mirinna kaji hi. Chieina arui ngathor Belshazzarwui mirin khararchan eina ithumna theikhangayi, kala ithumna tamkakhui, ithumwui mirin apong chungkhali mikumo akha sāda Varivarawui tharkhamatheng chili ithumna samkhao haikapai, kala Varivarana tāthui haikapai, okathuiwui otli ithumna chili lungsāngda zatthui haikapai, Varivara eina tāthui haikapai apong leikho. Chieina Belshazzar awungawui mirin chithāda Varivarana katat kahai mirin mang ngasāla, Varivarali nganaikhamei, Varivarali hamsangda ithum Varivarali focus sālaga mirin kharing, mashungmeida ringkhavai pong sāsei kaji hi shulāk eina nathumli Varivarā chānpao eina hāngkhangaina. Nganākahai ithum sokhami ngasāranu. Amen.